Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no ces tuaj saib nplej ces nplej daj daj na. Ib xyoos ntuj zeeg twb rov qab los txog, lub caij no ces pib mus rau lub caij qab ntuj tsaug lawm. Nplej los tab tom daj daj, twb yuav zoo hlais, ho pob kws los twb zoo ntaiv ci noj na. Hnub no ces poj niam tuaj ntaiv ib co pob kws tshiab coj mus ci noj. Pob kws no ces pob kws toob xwb, ho yog tsis yog yim thaj na. Puag nram kwj ha no ces lawv twb hlais ib co nplej yuav tag, lawv twb hlais tag ib feem lawm, tshuav ib feem thiab xwb. Ib xyoos tsis ntev pes tsawg twb cig rov qab txog. Caij no ces no no thiab, txog caij ntuj no lawm tiag tiag na. Me cua mas nplawm ntxias, me xyoob tim no mas co ntoos, tiam sis mas no no na. Ib xyoos ua tsis tau dab tsi, twb rov los txog lub caij ntuj no lawm. Me nplooj xyoob nplooj ntoos pib daj zuj zus, pib yuav zeeg mus rau qab ntuj tsaug lawm. Ib xyoos mas yuav luv ua luaj lauj. Lub nplej no ces ob peb hnub twb ces zoo hlais kiag ntag na. Daj daj lawm tiag na. Tshuav cov nplooj tseem ntsuab vog xwb, tiam sis cov hnab nplej ces twb daj tag. No lawm tiag, yuav sau me txhuv me pob kws coj mus cia hauv txhab, ho thiaj yuav tau noj mus ua rau lwm cim. Pob kws no ces nyuam qhuav pib siav zuj zus xwb na, tshuav cov tsis tau siav ces tej zaum yuav tos ob peb hnub li hab. Cov kws no ces yog kws nplaum na, saib cov ntxhuav kuj tseem tsis tau dub heev tiam sis mas kuj zoo ci noj na. Cov no kws nplaum, yuav txiav cov tias quav kws no coj qab pub twm, tshuav cov tias pob kws ces ho ntaiv hauv noj. Cov no mos ntsuab li no mas nyuj twm mas kuj nyiam noj kawg nkaus. Peb mus saib puag tom no saib, cov kws daj tom no seb ho yuav zoo li cas, puas tau siav ib yam li cov kws nplaum no. Cov kws daj tom no ua cas tuag tag luaj ne, xwm nkaus li dej los nyab sub, ces yuav daj tag. Ib ntus no yog ob peb tsob no ces yog kws nplaum, tiam sis txog cov tias ntxhuav liab liab ntawm no mus ces yog kws daj lawm na. Cov no mus ces yog kws daj lawm. Cov no ces ntshe yuav ob lub as thiv thiab tsheej tsheej ci noj, rau qhov nws cov ntxhuav los yeej tseem nyob puv ntias. Xyoo no kuj ua pob tseeb kawg nkaus. Yuav mus nyob saum no saib ib ncig saib pom puag nrad na. Puag nram lub nkauj twm no tuaj na. Puag hauv lub nkauj twm me hauv, nkauj twm hauv tuaj puag tom no, tas los rau puag tom no lawm na.